الخير عليكم. اليوم راح نديرو لي صابلي. وشنو هاد لي صابلي؟ نديروهم باللوز. الوغ بور لا فارين نخلط لها ديريكتومون لا ليفور. هاكا كاع مي غاتو جو في سا. نبداو. الوغ il me faut 500 غرام exact تاع الفارينه، 250 غرام de beurre، un œuf. Alors هنايا donc هنايا 6 cuillères à soupe de sucre glace. La vanille une cuillère. Pour اللوز هذايا je vais le mettre à l'intérieur. حكمت نص كاس تاع اللوز، غسلته بيان بالقشور تاعو، حمرته ورحيته هكايا. Voilà, regardez. Voilà. Vous allez goûter هاد لي صابلي franchement. Voilà, هاوليك. Allez, on commence. Bien sûr, حاجة très importante pour le beurre لازمش يكون دايب بزاف وما لازمش يكون هذا وين خرجتيه من الفريجيدير. لازم تكون هكا فوندو شويه هكذا، c'est-à-dire facilement نقدر نخلطها. Voilà. Là, j'ai pris les pistaches ou la confiture مع الميل نديرهم من الفوق، c'est-à-dire نزين بهم لي غاتو، وشويه تاع سكر غلاس باش نديكوري aussi من الفوق. Voilà. Donc هنايا je prends mon beurre. Voilà. Regardez. نحلو كامل. نزيد. Je tamise bien sûr comme d'habitude le sucre glace. Cette étape elle est très importante. Sucre glace, la farine, il faut toujours tamiser. Voilà. Je commence à mélanger. Donc, je rajoute le hababet. Donc, je précise bien هنايا البيض لازم فريمون يدخل داخل. هذه هي l'étape la plus importante باش الجاتو ما يجي يابس وما يجي تتلك، باش ما تتلكش لاباط. Voilà. هاد l'étape elle est très importante. Donc, je rajoute chouïa de la vanille, on va dire pour la poudre une cuillère à café. Ça dépend l'extrait les churros. Ou là il est fort, des 2 gouttes. Ou là il est pas fort, des une petite cuillère. Et je continue à mélanger. ونزيد نرمي اللوز هذاك المرحي واللي حمرته. Voilà. نكمل toujours à mélanger. En tous les cas, هنا اللوز يلعب واحد الدور vraiment très important. Je commence à mettre ma farine que je tamise en même temps. Donc voilà. Et je mélange. نزيد la suite.
نخلط حتى نطمها كامل وما نعجنهاش سورتو. دونك فوالا بعد ما طميتها تري بيان بلا ما عجنتها سورتو. دوك انا واش نديرها في البابي فيلم ونخبيها داخل الفريجيدير بوندون 1 اور وبعد نولي لكم. ا تو سويت. بعد ما خليت لا بات تاعي 1 اور اي سو روبوز دوكا راح نحلها. جي بري دو فeuilles دو بابي كويسون. ها من الحلان تاعي je commence à ouvrir. كاين واحد العفسه باش تجيكم ليس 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 من الوسمو. نقلب نحكب كاع هدايا ونقلبو هكا فوالا باش لاباط لي من الفوق هي تجي ليس. ونزيد لها غير شويه هكايا هكا فوالا. فوالا je commence à les couper. Donc voilà, انا حليت لاباط واحد 5 ملم هذيك هذايا. et je commence à mettre mon moule. Donc هنايا j'ai pris هاد le moule هذا et j'appuie. هنا كنت j'appuie juste هكا une fois. faut pas le bouger sinon يتعوجوا كامل. voilà une fois juste comme ça. bien sûr ندير هذه تاع pour les coller ensemble. voilà هنا كنت ساكول ندير الفرينه هنايا tout autour. دونك نحسب هكذا زوج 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 هامليك زوج ودرك ندير دو كمسا باش يجوني كيف كيف. Donc là ici j'ai pris un plateau درت له بابي كويسون ونبدا نحي فيهم ونطاليهم هنايا. فوالا دونك هنايا دوسمون نفد لا فاي ولا بالموس نديرها في الفوغ 180 نوريكم لي دو زيت واحد 10 مينوت ابوبري. هاوليك دونك هنا لاباط اللي قعدت لي كامل نعاود نطمها
دونك فوالا شوفوا كيفاش طابوا بيان برك هادي هكذا با بلوس ما تزيدولهمش بلوس هاوليك جاوني كامل كيف باسكو جي با بوجي لو مول ولا با جاتني مليحه ثاني باسكو ما عجنتهاش وكاين ندير لهم العسل من الفوق ومن بعد نواسي لهم البيستاش من الفوق. الي اون كومونس. دونك نحكم غير نعمر هنايا اي فوالا. دونك هذا وين نحكم بانسو العسل فوالا. Voilà, et je fais ça. Voilà, c'est très joli et le goût il est meilleur que le pistache, moi je trouve. Après, chacun a son goût bien sûr. Bon, je continue l'opération. Donc là, je prends la confiture et je prends l'autre partie, les sablés. Je mets une bonne cuillère au milieu, haka. Et je la colle comme ça. Elle va se coller automatiquement. Voilà, haïdik. Je continue. هنايا بعد ما درت العسل والبيستاش دوك نزيد لهم شويه سكر غلاش. دونك هنايا في هاد لا كونفيتور je vais mettre du colorant. Colorant il est rouge mais quand mélanger il va devenir rose مع la confiture. Voilà. Donc je mets 2 gouttes. Voilà, on chauffe. C'est ça. Donc je rajoute. Donc voilà, هايلك. ماهيش تبان لهنا، هايلك فوالا، راهي vraiment rose. Je mélange bien comme il faut. ونبدا نعمر l'autre partie. Donc je prends ça. Je prends une bonne cuillère. نديرها bien في الوسط même تروح لي في لي كوتي بهذاك لي كوتي اللي يلصق. Voilà. هايلك. C'est très joli. Donc là ici, j'ai fini. Comme mettre mes sablés. Alors pour Hadoma, c'est pistache avec sucre glace, de sucre glace, de que pistache et bien sûr c'est la même chose que sucre glace avec du colorant et de la confiture. J'espère que tu comme ma recette, mais croyez-moi, le mélange تاع اللوز الداخل كيش يقولوا un goût extraordinaire. Ça change complètement تاع les sablés sans اللوز الداخل. Ça donne un goût تاع croustillant et le goût تاع اللوز franchement à essayer et rendez-moi la réponse. Je vous promets que c'est un délice. هذا ما كان نقول لكم يمالك à bientôt inchallah. J'espère la recette تاعي عجبتكم et surtout n'oubliez pas de liker. Allez, à bientôt, bye bye.